Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas anapauluan, dinudorso, apang nagdan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ngay salani. Kaslasan ka mat anaragsak anangaklon iti panagayat ko. Naragsakak, Marshal. Ngam saan lat pa maikat iti kaunggak ti panagdandanag ko. Anya ti pagdandanagam. Amangan ngamin numaaman ni nanang ko. Sigurado nga ungtanak dayjay. Di ka madanagan salani. Di nan tumaamuan ti may papan iti relasyon ta. Sigurado ka? Wen, agtalag ka di kanyak. Ngam kasanon nagsikuga. Sika talaga. Ay ayaten ka. Ngam di na kayat asawan. Agapo tagayan ayatan. Kat agsikog ka na dagos. Dakkel ti respeto ken ka. Agyaman ak unay no kasta, Marshal. Agyaman ak unay. Edgar, rumbang lang nga galisto ka. Mapmapanan tiyal daw. Ngam awan mo ti maawis siya ang mainayon kada tayo. Ararami din may matamin akabalan may Pangulo. Ngam talaga narigat ti agawis iti mainayon kada tayo. Diyak kaya tayo ta panagras-rason mo, Edgar. Kasi timbagak. Agalisto ka. Aramidem amin nakabaalam. Pangulo, Rugrugi pa lang data. Isanas ka na maruam kan. Tabayat abumay bayag kan dumakdakkel ti grupo tayo. Umad-adumat ti responsibilidad tayo. Isa sana mabalin nga patay-patay kayo. Pangulo, Diyak kaya ti puro sa ulaan. Agunay kayo. Tainton makompleto ti grupo tayo. May patungpal tayo matan ti misyon tayo. Apay ka di, Edgar. Kasla na unag-unay ti pampanunutan. Kinarkaro na kitin. kasano? Kat mapilpilayan ti grupo tayo, Mirna. Kasano ako nam amapilpilayan? Kita man ngamin. Mano tayo lang ang miyembro. Kurang tayo talaga. Di mon pagparikutan dayta, Edgar. Addan tulat ta mainayon. Di ka ngamin agapura. Kaanon tungay? Di ka ngamin agapura. Addan to ti aldaw nga adda ti mainayon kada tayo. Inot-inot ngamin Di ka agapura kunak manan. Kasanon, no adumanan ti sao ni Pangulo. Among matan ti ugali ni Pangulo. Iso adimon ikan kano. Tinapadad, di mo tubngaran dagiti pagalagadan iti grupo tayo. Mirna. Sana bali, Edgar. Grupo tayo. Iso nga agtitinulong tayo. Kasla italaang amakitak dayta lalaki Olive. Asino ti dakdakamatan? Dayta man linabsan ta lalaki. Transferring ata. Uwan nga paiso niya. Amangan mo't no transfer nga paiso. Wan siguro. Ay na. Nagka-erbes. Sika talaga siya, Lani. Ipulong ka ni Marcian. Ala ni daytoy. Api ngay pulong nakngay. Awan matimadian na isawang ko Joke lang siya, Lani. Danag mo na yan. Di ka agar-aramid, Olive. No ag-break kami, si Kati Akim Basol. Ay na, in love ka talaga niya. Ulitak manan, awan ti pagdanagam, gaputa awan ti maidanon kan kuana. Anak ko, kumusta mo tan ti panagadal mo? Nasaya at latamat, nanang. Ay, nasaya at nga ron no kasta, anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Gaputa para mutlakan ka ti amin. Wan, nanang. Si kanto ti agnomar iti dayta. Gaputa dumalat ta ti adda nagadalan na.
Wan nanang. Kas makita mo't anak ko. Awan sa ni ko atayo. Awan ti maipatawid ko ken ka. Iso nga ikarkarigatan ka apagadalan. Wan nanang. Ay, agyaman anak ko. Kat ulitak ti imbagak Agadal ka anaimbag, tapara metla iti masakbayam. Agsagana ka, Edgar. Apay, meron na. Rumorta. Sa dino ti papananda. Bilin ni Pangulo a rumorta yo. Mapantayo agpaliiw iti aglawlaw. Kat gundawayan tanda ito'y. Tapno agkita iti mabalin tayo apagrekrutan. Ala, wanan. No kasta, data ti agkuyog. Wen, ngam agannad ka Di ka basta-basta agsasaw, no addaman masalaw tayo. Obserbaran tayo pa'y anaimbag. Wan, meron na. Nariganan. Amangan no dagiti masalaw ta, kat karaman kadagiti kayat tayo abalsan. Olive, addaman ng lalaki anataer. Anya? Wen, ngam, adamot ka doon na babae. Kat, apay nga ruda kas ti jar mo. Kas lamalidayan ka matitikas ta unay. Nobya na nga taday, Jay. Kat anya ko man o nobya na. Ay, awan, naibagak lang. Oy, di mo ibaga masakitan day tarik nam. Saan mo? Ay na siya lani. Apay nga aginteres ka unay ti day lalaki. Addan ni Marshall. Iso adi ka man mang panpansin iti sabali a lalaki. Alawanin, lipato mo ti imbaga. Italamanan nga kuyog ta sa lani. Kailiw ka unayin. Ano santa ati kastoy? Anya nga rod, kat agad-adal tapay lang. Ado ti pa ka kumikumanta. Wan, sa lani. Agadal ta na imbag. Tapno maadaan ta itinaranyag ang masakbayan. Juan Marshall. Ngam, Apay nga nagsanay ka. Nanda ka di parikot? awan, adala pang panunuta. Kabailan nakngata ni nanang apagadalan. Ay na, di kagdanag. Makalpas ka iti panagadal mo. Basta tulungan mo't ti bagim. Apay ka di akaslan na unag akanayon ti pampanunutan, Edgar. Pampanunutak dagiti pasamak iti pamilyami, Mirna. Ha? Nagsisinak kami asa nga pamilya. Gapo ka dagiti gamrud apada pinarswa. Isuda ti makagapo. No apay adjakon ammo ti ayan dagiti naganak ko. Edgar? Inagaw da amin asa ni kuwa ni tatang. Ultimo na kaipatakdran ti balay mi. Katidakas. Awan man laang tinangtulong kada kami. Edgar? Dayta ti kang runaan arason. No apay akayat ko ti agibalas. Nakakaasi ni tatang. Pinagbalinda ang nakakaasi. Sa diwa pay laang iti panunot ko ti kinaranggasda. Ala, sana bali. Agtitinulong tayo amang singir kadagiti tattao amasaknan. Gapo iti kastaan na pasamak iti biyagyo. Kat sapay la kuma. Ta si bibiyag dapay laang aging gaita. Day tamat ti kanayon ko adawatan. Sapay kuma, taag kikita kaming tupay. Di ka mapukawan itinamnama, Edgar. Dumteng tulat tadayta, agon daway. Mas daawak, Olive. Oh, apay ka di manan siya lani. Saanan ang nagsubsubli di na gwapo a lalaki? Apay, kailiw mo ang makita? Saan mo't? Mas daawak lang amin.
Gaputadya ko nakit-kita. Aminin! Asino mataday di alalaki? Apay nga taadya ko nakit-kita dito'y pagadalan. Wano? Nagsardangatan nga agadan. Ay, mainay-nayon pa'y day di apang panunutan. Ngam, apay nga takas to'y tiriknak. Diyak maawatan. Salani? Ada ka na't lagayam dito eh. Marshall, Di mo pa yan napuutan ti asidag ko. Kasla na unag ti pampanunutan. pasensyahan. Ada lang aming pampanunutan. Anya ngamin dayta? Ada ka di parikot mo? Awan parikot ko. Pampanunutan namin. No anya ti isubmit ko ang project ko iji may sa subject me. Sigurado ka? Uwan. Kung naklakit din no anya. Naimbaglakit din. Kaya nakapanunutak iti rason ko. Narigatin no maamuan na. No anya ti pampanunutak. Amon Olive, kasladyakon ay ayatan ni Marshall. Anya? Apay, nagapa kayo kadi? Saan mat? Nga mariknak laang akasla na punasan ti panagayat ko. Si kamot siya lani. Kat no nagsingpat ni Marshall, Wan, nasingpat. Nga mapukpukaw nga ruden ti panagayat ko kenkwana. ay na, kasaritam siya lani. Ibagam ti podno amarikrik na. Bay amon, basta yakon panpansinan. No madlaw na, o di nasayaat. Ngam no saan, makaamon itibiyag na. Ay na siya lani. Saan anasaya ati kasta? Sigurado ang masakitan dayjay no kastaman bilang ti aramida. Ay, mariknak nga ruwad nga awanin panagayat ko kenkwana. No makan ko ma, natamnayan tiraman na. No awanan ti mariknam a panagayat kan kuana, maawatak dayta. Ngam ti kayat ko laang nga aramidam, kasaritam a naimbag. Tapno saan mo't unay ang masakitan di tao, siya lani. Anak ko, da kayo kadipay itinobyo. Wana nang, ngam planok nga rod nga i-break. Ha? Wana nang, mariknak ngamin adyakon ay ayatan. Ay, do may papan itirik nam. Sika, ti ayan na dayta, anak ko. Tilaang makunak. Nasaysaya at ngamin, no ipamaysam ko mati atensyon mo iti panagadal mo. Wana nang, Aramidam amin akabailam ita, para iti masakbayan. Ay, nadaras ti panagtulid ti aldaw. Ay, narigat ti panagbiag ita. Kasanon, no narigrigat ton inton panawin niya. wana rod nanang. Day tamot lang ti pampanunutak. Iso ako nak nga i-break ko ni Marshall. Tapno makakonsentratak iti panagadal ko. Olive, mabalin ka diya kasarita ka. Apay ka di, Marshall? Awan ka di ti madmadlaw mo iti gayem mo. Ha? Apay ka di? Kalaat nga mina nagbaliw kanyak. Dandani di na kon kaya ta kasarita. Awan ba't mo ka nagbasulakin ko na? Anya? When Olive, dahi ti madmadlaw ko kin ko na. Iso apang aasim ko ma. Ibagam kanyak. No anyaman tin na saon na kin ka parikot na. Awan mo tinaybagbagan aparikot na. Ngam, adala ang nasa una kanyak, Marshall. Ha? Anya dahi ta? Diyak kaya't ngayon unaan ni siya lani. Kaya't ko nga iso ti mangibagakan ka. Saan asya? Please, Olive. Ibagam ko makanyak no anya dahi ta. Ladingitak, Marshall. Diyak kaya't ti makibiyang kada kayo.
Noan yaman ti mapaspasama kiti nagbaetan nyo. Urnusan nyo kumaday ta adagos. Shalani, agsao ka ko ma. Apay akastamat ten ti panangkitam kanyak. Marshall, Apay ka di akasta ka. Ada ka di parikot mo. awan. Ngam apay nga rod akasta ka. Kasla ka nayon ka amay-may-mayang. Marshall, Kan, anya dyan nasao kanyak ni Olive. Adda ka nun na ibagam ken kuana. Ngam di na kayat nga ibaga kanyak. adin baganakan ka? Wan, ngam di na kayat nga ibaga. Gaputa si kakano ti mismo amang ibaga kanyak. Iso apang asim. Ibagam ko mano anya dayta. Tapno amok mater aramidak. Kayat mo ka di ama-amuan, Marshall. Nakasagana ka dumag. Sige, ganggam nga rod di bagak. Shalani, Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy teserye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngagden. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, inaklo ni Shalani ti idardarirag ni Marshall a panagayat. Banag a pakaragsakan ti baro. Kinasaritam ni Lito ni Edgar. Arumbang agalisto, tapno adda maawis da a kumapang iti grupo. Itimot pagadalan. Nakita ni Shalani ni Edgar. Kat mas daaw no asino ti lalaki. Iti panaglabas ti panawan. Saan ang maiwaksi ni Shalani iti panunot na ni Edgar. Iti sabali a bangir, marik na ni Shalani, adinan ay ayatan ni Marshall. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Dinudurso, apang nagden. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nakasaganak adumngag iti ibagam Shalani. Iso apang asim, ibagam ko man. Tangay agpilit ka. Danggam nga rod anaimbag ti bagak. Shalani, Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. anya? Wan, mariknak asaan akon anaragsak iti relasyon ta. Iso apang nga asim ta itid mo ti wayawayak. Anya tinagbasulak. Taramidam kanyak ti kastoy, Shalani. Apay akalaat matanda ito'y adesisyon mo. Pakawanan na ko, Marshall. Imbagak lang ang tipod no amarikrik na. Shalani, Sana bali tagad adal tapay laang. Adupay ti mapasamak iti biyag ta. ngam sikat ti inspirasyon ko iti panag-aadal ko, Shalani. Diyak kabalan numapukaw ka iti biyag ko. Pagbalinam nga inspirasyon dagiti arapaap mo. Ket ikarigatam atun uyan dagitang arapaap. Agsinat ta, tapno maikanta iti konsentrasyon nga agadal. Ket agadal ta kumaan na imbag para iti masakbayan ta. Awanan ti maramidak. No talaga di na kun ay ayaten. Sige. Palubusan ka. Ket sapay ko man. Taagadal ka nga rod na imbag. Para itinaranyag ang masakbayan.
Nagsakit na talaga tirik na ka, Olive. Diyak amin ninamnama akastoy ti aramidan ni Shalani. Saan ta atungal ti panunot kan Riknana, Marshal? Iso nga aklo ng matang tinagbalin a desisyon na. Narigat mo't laang, no ipilit mo ti bagim kan kuana. Awan matya mo ka nagbasulak ken kuana. Sa anak mo't nga stricto a boyfriend. Ngam apay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Kas itinakunak, ada bukod na a desisyon. Ado dagiti kayat na nga aramidan iti biyag na. Kayak na pa'y nga agmay maysa. Iso siguro nga inaramid na ti kasjay. Olive, Ala, aklo naman, Marshal. Kan maysa, ubing tayo pa'y. Igaad tayo pa'y kit di ti panagadal tayo. Enjoyan tayo pa'y ti biyag tayo, kas maysa nga estudyante. Sana bale, dumteng to ti umno a panawin para iti day ta abanag. wen Olive. Agyaman ak. Gaputad da ka nakasagana at dumngag kanyak. Ket, ikarik iti bagik. Apasaya atak ti biyag ko. Tapno matungpal ko ti imbaga ni Shalani. Idi nag-break kami. Agadal kami na imbag para iti masakbayan mi. Adda man ang ti estranghero a lalaki. Italaang ang makita ka. Ha? Umasidag kanya. Ay, miss. Hi, sir. Edgar tinagan ko. Edlatan, miss. Mabalin ka di maamuan. Noon niya ti madaydayaw anagan mo. Siyak ni Shalani. Nagmayat tinagan mo Maibagay iti ka na pintas mo. Awagan naklatan iti Ed. Ed, kunamlatan. At gayam tinagan mo. Ay na, nagtaur ka talaga. Miss, ada ka di bagbagam? Awan, Ed. Kasla italaang manin ang makita ka. Un, miss. Italaang manan na makaumayak dito'y pagadalan nyo. Malagip ko ngamin. Nakita ka idin. Ngam, kasla nabayagan day jay. Kunak nga rod no transferi ka dito Saan, Shalani? Imayak. Da ko mai-introduce ko kan ka. Anya day ta? Panagkunak. Saanan nga umanay ti oras ta. No itan ti panagsarita ta. Amangan no mabalin. Nga inton sa balay lang ngal daw. Masapa ka arumar into Nuebes. Urayan nak dito Tapag saritaan tanuan yaman day tangay bagbagam. O sige, ket agyaman ak, Shalani. Agyaman nak mat, Ed. Agkita tanto into Nuebes. Among kadi, naamamu kun jay estranghero a lalaki. Anya? Wan Olive. Ed, tinagan na. Kasano anam-am mo? Inasiggan nak idikalman. Kit nakiam-am mo. Ay na, sika talaga siya, Lani. Estranghero day jay. Iso adi ka unay agtaltalagkan kwa na. Madlaw mat anaanos. Kasta talaga ti tao. Nasingpet iti damo. Ngam inton agbayag, rumwarto matlaang tipod no aburik na. Ay basta, nalagan tirik nak iti dayja lalaki. Kat agkita kaming to into Nuebes. Gaputadda ka no ibaga na kanya. Anya? Wan Olive. Ay na, balaagan ka manan siya, Lani. Agan annad kay ti dayjay nga Ed. Gaputa di mo amo ti pudpud no akinatao na. Edgar, kurang tayo pa iti grupo. Awan katulungan tayo. Luman-mano tayo lang. Un nga rod, Pangulo. Hanggang sana bale. Tamanay nayunan tayon to. Wan matkat de. Ngam no ita, panagkunak, mabalin tayo narugyan tiyag karawa. Anya ti kayat yu asawan, Pangulo? Panawanan tapno mapantayo ag dakiwas iti ili. Hintaya ag obserbar, tapno ammo tayo no anya ti umuna nga iwayat tayo karag iti plano. Un, Pangulo.
Kagiddan dayta ti panag-recruit tayo karag ti mayat ako mapeng kada tayo. Ngem ulitak ti bilin ko kada kayo. Masapol nga agan anad kayo. Agyaman na kiti oras mo, Shalani. Agyaman nakmat unay, Ed. Kat panunutak ana imbag ti injayam kanya. Wan. Naragsak ti grupo mi. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Nga awan ti mangkon kontrol kan ka. Adda freedom mo, ako nada. Ed, Patsyak addi ka agbabawi. Numainayon ka kada kami, Shalani. Gapot awan ti pressure iti ayan mi. Awan ti makibibiyang kan ka. sigurado ka kadi amayat ti grupo yo, Ed? Masiguradok dayta. Gapot may salaan ti kayat mi ang mapasamak. Kontraan dagiti kilo a pagalagadan. Kan mangbalas kadagiti nang pasakit kada kami. Sige, agsarak tanto manen inton sumaruno nga aldaw. Ket maamuam to ti desisyon ko. Kumusta nga iti panagadal mo, kaanakan? Mayat-mat, auntie, sa anak unay amarigatan iti pagadalan. Maragsakan nak amakangag iti dayta. Ala, igaod mo ti panagadal mo, tapno makaturpos ka. Auntie, Sikala ang tinamnamaan ni nanang mo, iso adi mo kumapaayan. Kan oray siyak, namnamaak ang makaturpos ka. auntie, Nasingpot ka, kan nasaririt ka. Iso nga amok nga agturpos kantaw. Kat dakaminto ti kang runaan ang maragsakan para itibaligin. Shalani, among kadi, ado ka nung timataktakawan iji sentro? kasta aya. Wan, ay na, nakabutbutang timapaspasamak itan. Ha? Unay kamatan, Shalani. Apay kadi akasta ka. Kasla di mo mauawatan dagiti ibagbagak. Diyak nga rod maipamay sa ti panunot ko. Mais-stressak pa yun. Apay kadi ngamin. Adda ngamin bagsak ko. Anya? Olive, iso day ti parikot ko. Nangatuunay ti expectation dananang kan ni antit. Kat no maamuan da day ta, sigurado ang maupay da kanya. Ay na, di ka unay agpanpanunot. Adapay remedyo. Kan may salaan mo tibagsak mo. Ay, diyak ka mo, Olive. Talaga ang mariribukan ako unay. Talaga naragsak ti lubong tayo, Edgar. Awan makibiyang ka na tayo. Kan agbyag talata nga oray saan tayo nagtrabaho. Un nga rod, Pangulo. Naitati magbagak idikan ka. Isa kinunakan ka, sumurot ka kada kami. Tapno mapunas ti saem amarikrik-nam. Gapoy tinapasama kiti pamilyayo. Pangulo. Agsaga na dagiji at tao. Tasingir to ida itinangina. Ops, relax ka lang, Edgar. Saan pa nga ita? Tasan tayo pa yan nakasakana. Un Pangulo. Ngamnam na maak to. Amaikan iti hostisya. Tinapasamak iti pamilyami. Di ka madanagan. Mainayon day ta iti misyon tayo. Ngam timing lang. Narigat pa ita. Tasaan pa ya kompleto dagiti usar tayo. Oh, apay akasla sa bali ti Jarmo ita, Shalani. Apay, anda ka di parikot mo? Talagang adda parikot ko, Ed. Apay, anyang amin ayaday ta. Maistresak. Gapot adda bagsak ko. Kat sigurado ang kaguradak dagiti naganak ko. Anya? Ed. Diyak ka mo taramida. Kan... Kasla maumaak pa yan. Gapo ta ma-pressure ak unay. Gapo itinangato unay nga expectation dananang kanya. Simple lang ti solusyon na dayta, Shalani.
Ha? Di mo ngamin pampanunutan. Kanjay kunakan ka, ano sumurot ka kada kami, awan to dagita parikot mo. Anya? Uwan siya lani. Gaputa puro ragsak, ti adda iti grupo mi. Sa anak pa'y anak ka pang nagdang, Ed. Ibagaktukan ka. Sige, siya lani. Di ka apuraan. Jay kunak akan ka. Di mo unay pagparikutan dayta. Gaputa simple lang dayta. Madadaala ang tipintas mo. Anya? Mayat sa ti aldaw mo itaan, siya lani. Win Olive, gapot na orekas ka sa no? Limag antirik na. Ha? Wan, gapot na naragsak aka sa rasarita ni Ed. Anya? Lukas ta, nagkita kayo manan? Win Olive, katamom ka di? Naglag antirik na kan kwa na. Ha? Nasingpot ni Ed. Kan naragsak aka sa rasarita. Kan may sa, kasla kayat kumutun ti makigrupo kadakwada. Ay na siya lani. Agpanunot ka kumaan na imbag. Di ka agdardara sudos. Ha? Di mo amunoan niya ti talaga agrupo da. Ang mga nukamang damat ti rebelde. Anya? Iti kasjay akinataar na? Kamang ti rebelde ti grupo da? Anya tamutang hay. Iso nga agan anad ka kuma. Ay basta, may sa ti masiguradok itiriknak. Nalagan tiriknak ken kwa na. Ken kasla kayat ko ida suportaran kadag iti misyon da. Madlang ko anaragsak akanayon ni Shalani, Olive. Hay, jakman amoy ti dadya agayam ko, Marshal. Ha? Apay ka di? Malagip mo ka di ibagbagak idikan ka nga estranghero a lalaki? Apay ka di, Dayjay. Agayan ayat da ka din? Saan matkit di? Ngam, nagtalak adagos iti dayjay nga Ed. Kat di na pa'y am mo unay. Anya? Wen Marshal, kat ti dakas na, ada ka na iyaw awis dayjay nga Ed kan kwa na. Kat kinunalkit din akas la kayat na asuportaran ti grupo dayjay nga Ed. Anya? No iso amis mo tinang ibaga iti dayta. Patsak asaan ta akabalan at ubngaren. Iso apan ako na nasaysayat no kasaritam amis mo ti inana. Wan nga ron Marshal, ada atap ko ag grupo dagiti makakanigid dayjay. Anya ni Shalani. Amangan kit din no mairobo iti dayta nga aramiden na. Wan nga ron Marshal. Oray nag-break kami kini Shalani. Napatagpay lang kanyak. Iso apadasak akasarita. Sakbay ama ilawan. Anak ko, adda na sa utigayem mo kanyak. Ha? Anya day jay nanang? Shalane, anak. Asino jay lalaki akasinsin narak mo. Ah? Ni, awan mo't nanang. Di ka kuman aglibak. Ed ka no, tinagan na. Katinakas, nabiit laeng anam-amom. Ngam nagtalakan adagos kan kuana. Ha? Anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Narigat ti basta agtalaklatan. Kan may sa, agan-anad ka. Di ka kumakumapkapang iti grupo, nga idijaya dakan ka. Imbaga amin ni Olive dagita kada kayo nanang. Wen, anak ko. Gaputa di mo matkanon ikan ka no. No iso ti makisarita kan ka. Bayan nyo nanang. Siya kun ki makaamo iti day taabanag. Didak pa kadanagan. Agin lalain mo't day nga Olive. Kulam lano asino anang ibagakin ni nanang. Oh, ada ka matgayam dito nga tugtugaw siya lani. Nasaya at matay may ka dito'y Olive. Wan, birbirokan ka ngamin iji benches, ngam awan ka mat. Dito'y matgayam, di pa kasarakakan ka.
Olive. Apay ka di akastamot, tanti panangkitam kanya. Agin lalaing kamot anya. Apay atinong panak, Shalani. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngagden. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, na-stress ni Shalani, gaputad na bagsak na. Ngam nasa umot ni Edkan Kwana, asimple laeng ti parikot na. Kat no sumurot ni Shalani kadakwada, mapunas ti parikot na. Iti sabali abangir, nalaos matiliday ni Marshall, gaputa ipagarup na. No addan tinangisukatan kan Kwana ni Shalani. Nasa umot ni Shalani iti gayem na. Akas lakayat nan ti sumurot kan ni Ed. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngagden. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Shalani, apay ka di akastamot, tanti panangkitam kanya. Agin lalaing kamot anya. Apay atinong panak. Agin lalaing kamot anya, Olive. Apay atilaing bagbagam kininanang ko. Ibagam laang no umapal ka kanya. Gaputa siyak tinakasiningad ni Ed. Shalani, maawatan ako ma. Naaramid ko lang dayjay, gaputa isaksakit ka. Anya? Isaksakit? No talaga nga isaksakit na. Apay nga rod aninanang ko tinangibagaam iti kumporme. Shalani, maawatan ako ma. Ninanang mo ti kinasarita, gaputaan mo ka din nakdanggan. Nalaing kamot anya. Kan apay nga imbagam kininanang ko, a miyembro ni Ed iti makanmigid a grupo. Gaputa mariknak a mairobo ka laeng no makisiningad ka kadakwada. Amo mo ti kayat da nga aramidan. Kayat dati bumalis ka dagiti tattao anang pasakit kadakwada. Awan bibiyang mo, no anyaman ti kayat ko nga aramidan. Biyag ko daytoy, iso adinak pakibiyangan. Kat manipod ita, aglinipatan kas agayam. Ibilang kan ajak am mo. Anya, isaksakit ka laang matsyalani. Ngam apay akas namot ang dagiti saum kanyak. Jak kasapulan ti sip-sip agayam, Olive. Iso amanipod ita. Ibilang kan ajak am mo. Ditakan. Anya ti mapaspasamak kan ka, Olive. Apay ngagsangsangit ka. Nagsakit ti Riknat. Gapo ka dagiti imbalikas ni Shalani kanyak, Marshall. Ha? Anya ti napasamak? Nasakit tinakam na. Gapo iti panakisarita kiti inana. Nasakit tinakam na. Gapo ta impudnok aminan kanina na loling ti maipapan iti bagsak na. Kan ni Ed. Kan ti panang suporta na iti grupo da. Anya mata ni Shalani. Di na nga tan napanunot, nga isaksakit mo lang. Imbagak daytan kan kuan na Marshall. Imbagak ngar aramidak lang ti amin. Gapo ta jak kayat a mairubo. Kanjak kayat nga agaramid iti pagbabawyan nanto. Ngam talaga adinak maawatan. Talaga nagbaliwan ni Shalani. Sa bali ti impluensya ken kuana dayjay nga Ed. Amom ka ditimbaga na kanyak. Aglinipat kami kanon kasagayam. Gapo tayong bilang na ko na dinamam mo. Iso nagsakit ti Riknak, Marshall. Ala, bayam.
Siyak ti makisarita ken ko ana, Olive. Rumbang panunot pa'y ana imbag. Di na ko maisakripisyo ti panaggayem yo. Gapulaan iti dayjay nga Ed. Nakapangadeng akon. Kaya't kumatan ti sumali iti grupo yo. Ha? Talaga siya, Lani? Wan, nagpampanunot na. Kat panagkunak, talaga naragsak ti panagbagyo. Kas makita kan ka. Naragsak kayo. Kan nawaya kayo ngagdakdakiwas. Awan ti pressure kan burdens yo. Iso sige, inayon dak iti grupo yo, Ed. Agyaman ak unay. Gaputan na awis kamutlangan siya, Lani. Oh, kat anyangay. Sumurot ka kadiitan, iji hideout mi? Dayta ti saan pa'y. Gaputagyak pa'y insagana dagiti arwata. Sa bagay, maawatan ka siya, Lani. Ang amangan mat, no agbabawi ka. Saan? Gaputan na uma akon iti taray ti panagbiag ko. Iskwelaan, balay, iskwelaan. Yakon maipamaysa ti panagadal ko. Alang arod siya, Lani. Uray saan kapailangan nga sumurot kada kami. Ngam si kapailangan ti agbalin nga informant ti grupo. I-report mo kada kami, no adda dagiti ammom ang mapaspasakitan. Dagiti kilo ang mapaspasamak iti lugar yo. Ken aminan ang maobserbar mo. Nga iti panagkunam, kat saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaam. Aramidak to dayta. Magitayo kakadwa. Oray aglemlembang tayo. Kabalam tayo lapta ti agragsak. Dahito iti tandaanan nyo. Naskan na napudno kayo iti grupo. Ngam sakbay nga giwayat tayo karag iti plano. Naskan nga agurnong tayo pa iti armas tayo. Nasapol nga agtakaw tayo. Tano saan tayo nga aramidan dahi ka? Saan tayo mat ang makaipundar iti aramatan tayo? Kan masapol nga dapay mainayon iti grupo tayo. Okay. Kumusta ti paragdakdakiwas yo? Adda ka di matlang naawis yo ang mainayon iti grupo tayo. Adda na awis ko, Pangulo. Ngam saan pa'y anak kasagana, asumurot kanyak. Kat isupay lang ti agbalin nga informant tayo. Saan pa'y lang nga simurot dito'y hideout. O sige. Ngam obserbaran nyo anay bag dagiti yung awisin nyo. Kita nyo anay bag, no talaga adesidido damat lang asumrek iti grupo tayo. Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal? Saanan, nanang? Kat pakawanandak ko ma. Talaga ngamin adyak mayulo ti agadal. Hanggang sayang mat, anak ko. Day talaang ti mabalin ko ang maipatawid kan ka. Sayang laang ti panawin, nanang. Manggadak kiti tapno addamot kwartak. Apay akas ta kamutan. Nagbaliw kan. Gaputan na amiris ko. Mauray sa anak nga agadal. Agbiagaklat ta. Hanggang dumalat ta ti adda-adal na, anak ko. Adun tupay ti saan anak kaadal nga amamok. Kat naragsak day ti panagbiag da. Jak amukan ka, Shalane. Talaga asabali ka itan. Kitaan nyo, kakadwa. Adumanan ti abasto tayo. Bunyarad! Ora aglames tayo ti arak. Awan problema. Angam, di unay Ang mga nuga po iti bartakyo, kat malipatan nyo ti agangas. Saan ni mat nga itulok ang mapasamak na ita? Nagimas pa lang ti agbyag. Kakadwa! Sakbay nga ituloy tayo ti agraragsak. Ipalagip ko manen, ti kayat tayong aramidan. Uwan ka di, Mirna. Di ka madanagan. Saan at timang raot iti anyaman nga establishment tintay aramidan? No di kat kita rigagay tayo. Mapaksyap ti kinadakas iti pagilyan tayo. Kan dagiti kilo apagalagadan. Kun Mirna,
Saan mi analipatan dayta? Wan. Kat numay papan iti grocery rin out tayo. Kasapulan mo't ngaminan, nga ramidan tayo dayta. Gaputa awanan kanan tayo. Sana bale? Awan mo't ti dinangran tayo nga oray maysa. Wan mat. Sa bagay, husto ti kinunam. Ngam sapay kumata iti kabiitan apanawan. Rugyang tayong ti mangisayang kat kadagiti plano tayo nga aramidan. Talaga adida kun manapdan ang pumanaw nanang. Anya, nabambanugak anaggapo ijay uma. Ngam kastakit din ti ipasabat mo kanyak, anak ko. Natagtaganak nga rod anang ururay kada kayo nanang. Itay pa'y akayat ko ti pumanaw. Ngam inan-anusak tinanguray kada kayo. Ang mga noan nyamanan ti panunutin nyo. Anak ko, sa dino ngamin ti papanam. Kasla inawit mo pa'y amin agargarit mo. Mapanak nga rod agbirok iti trabaho nanang. Kaya't kuman ti maadaan iti bukod ko akwarta. Iso nga aramidak daytoy. Angam anak, saan na masapul a pumanaw ka? Makasapul kalatamot iti kwarta dito oy. Nulakit dita nagagat ka nga agmula-mula iti natnatang. Diyak kaya ti kasta ang klase ti panagbiang. Makauma. Iso apasensya kayo nanang. Talaga apo manawak dito'y lugar tayo. Sana bali, agsubli akto. Mano alawasan alita nakitkita ni Shalani, Marshal. Wan nga rod, Olive. Isumat lagam adesidido anak isina kanyak. Amangan no pirmanawan. Wan no, amangan. No adakit di simurutan nan. Ha? Oh. Apay anak lahat ka itimbagak. Di mo ibaga si Morotan iti dayjay nga ed. Mabali na kasta. Gapo ta isumot la mismo tinag ko na. Akayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? Anyan. Sana nagpampanunot. Dinadaal na ti masakbayan na. Kan tibiyag na. Mapantay di balayda. Mapantapan kan, nupod no ti atap ta. Agyama anak, gapo taimbay kayo, Marshal, Barok, Oleg, balasan ko. Wala na. Gaputa umay mi kumakitaan, no adda dito'y ni Shalani agayam mi. Oleg, ay, mano alawas na, asa na nagawawid ti anak ko. Anya? Kat, sa dino tinapanan na, nana. Sa dino timbaga na apapanan na. Dayta nga ron ti Jack amo. Higa po ta di na imbaga, no sa dino ti papanan na. Basta nagpakadalaang, amapan ka no agbirok, iti panggadan na. Anya? Dayta ti parikot ko ita. Jack amo no sa dino ti nagturturungan na. Sapay lang kuma, tasaan ana isagmak ti anak ko. Nana, agkid daw tayo ititulong dagiti otoridad. Sapulen tayo ni Shalani. Di ka matagtagari, Shalani. Diyak impagarup akas to'y gayam ti biyagyo dito eh. Apay, agbababawi ka kadi asimurot kanyak, Shalani. Saan? Mas daawak lang. Gaputan na saya at mati pa nagbiagyo dito eh. Kompleto kayo itimakan. Anya pa'y dita ang kagawaan. Anya? Aklo na, saan akas to'y ti ekspektarak a klase ti panagbiag dito eh. Gaputa ti ekspektarak, kat sulsulinak ti ayan nyo. Awanan kayo iti kagawaan, kan tipid ti makmakan. Ngam, saan matgayam? Isu nga ron nga imbagak idikan ka. Asaan ka nga agbabawi no sumurot ka kanyak. Gapot tauray aglamlamang kami. Enjoy ti panagbiag mi. Wan, talaga adyak agbabawi asimurot. Gaputa makitak nga enjoy mat ti panagbiagyo ditoy.
Talaga jakon mauray ni Shalani, Olive. Mano abulan ng tinapalabas, ngam saan ang nagparang. Nagkid daw tayo pa yan ititulong kadag iti otoridad. Ngam saan latamo ta nabirukan. Wan nga rod. Talaga siguro nga imadayon. Sa dino nga rod asuli ti lubong tinapnapanan na. Sayang. Sinayang na ti oportunidad para kinkwana. Isupay kalaat nga rod ang nagbaliw. Kalat ang nagbaliw. Sipod na amuna day nga Ed. Wan nga rod. Talaga sa bali ti impluensya dayjay nga ed kan kuana. Panagkunak, saan pa yaman pala na sumurot ni Shalani iti pagnatayo? Ha? Ne, apay ka di, Pangulo. Sigurado abirbirukan na pala nga aging gaita. Isanas kan ngagpalabas tayo pa iti sumagmaman o bulan. Sakbay nga isurot tayo karag iti pagnatayo. Sa bagay, gusto kayo, Pangulo. Kan may sa, adu pa'y dagiti saan anay suro kan kuana. Saan pa'y anak kasagana, ang maipasungal ngal itirinupa no kastaman bilang. Sigabis mo tinagkunay ti dayta, Edgar. Naskan nga rod nga pakaawat mo dayta kinkwana. Ang mga numagagaran as sumurot kada tayo kat saan pa'y arumbay. Saan na balay, Pangulo? Siya kung timakam mo kan kuana. Ipakaawat ko dayta kan kuana. Manang luling, di mo kumabaybay ang kibagim. Kita manday talangam. Anya tinagkurangak iti anak ko. Tapno panawan na. Awan tinagkuranga, manang. Adumaten apang magbagakan ko na. Ngam talaga asaan adim ngag. Arig na napukawanak iti anak. Gaputan na bayagan ajak nakit-kita ni Shalani. Di ka mapukawan itinamlama. Barang dumteng to ti aldaw ang makaamiris. Katkalaat nga agsubli. Sapay lako mga rod takasta, Aurea. Katsapay ko ma, tanasaya at ti kasasaad na, no sa di man ti ayan na ita. Manang Mirna, Apay ka di, Ed. anda ko makayat ko ngay baga. Ang kasla mabutangnak. Anya, Manang, apay nga minaya. Ibagam nga minan nalag-antirik na kan ka. Kan agtalal kak unay kan ka. Iisuasi ka lang ti pangibagak iti daytoy. Ha? Manang, maipapanday to'y ka ni Shalani. Apay ka di. Adda ka di parikot ka ni Shalani. Awan, Manang. Ngam, mariknak nga gayatak kan kuana. Anya? Saan mat siguro ang maiparit? Mabalin nga ta, ang maadaan kami iti relasyon no bilang laan. No, siyak. Awan ti makitak aparikot iti dayta. Basta amuyo ti limitasyon nyo. Amumat ti maiparit kan saan iti grupo. Uwan, Manang. Kat agyaman ak una iti panakaawat mo. Agyaman ak launay. Agrubat ka, Shalani. At dapapanan tayo. Ha? Basta, sumurot ka kada kami. Sumurot ka ni Manang Mirna. Wan Edgar, ngam, sa dino nga min ayat ipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Sa dino, ti papananda ed. Anya matigasat nga agururay kada Marshal kan Olive.
Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas na pauluan. Dinudurso, apang ngeden. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nang raot da siyalani iti mais agroserya, banag apakasdaawan na. Impakaawat na ron ni Mirna, anas kan nga aramidan dati kasta. Gapo tawanandan iti abasto. Naging inayat magda Marshall kan Olive, kat nagkalaysada. Kabayatan na, nagkalaysa magda siyalani kan Edgar. Kimarumat ti sakit ni Nana Loling, kat di nang nalasatan, nga isutiin patay na. Adi na pa'y nakita ti anak na. Iti may sangal daw, agsarsarita da siyalani kan Edgar. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas na pauluan. Dinudurso, apang ngagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Itatadwa tala ang nagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya ka di dayta? Amangan no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngampatsik amaragsakan kay ti maamuam. Anya ngamin aya dayta, ibaga mo na. Edgar, masikog akon. Anya? Apay, saan ka kadian naragsak? Saan amabalin nga agsikog ka siyalani? Kasanong dagiti responsibilidad mo iti grupo no masikog ka? Anya, tilatan pagsayaatan ti grupo ti pampanunutan, imbes ada kami kumanga aginam. Edgar, agasawa ta. Iso anormal laang amaadaan ta iti anak. Uy, anyan ti kastoy. Uray saan ta kumangamin amaadaan iti anak. Adaken kanon niya ti Pilyam, Edgar. No ti grupo, uwan no ti anak yo. Pangulo, Adaken ka amin na pangadan. Saan da ka diktaran? Karbangam ti mangadan. no isakripisyok ti grupo. Saan ko pa'y anabalas dagiti kayat ko abalsan, Pangulo? Ngam no isakripisyok matiputot ko. Amangan numapukaw ko nga agraman ni Shalani. Mabalin mo ta Pilyam idadwa? Ngam nasken nga aramidam ti pagrebangam iti grupo. Wan, Pangulo. Panunutak anaimbag. Noan niya tinasaya at nga aramida. Talaga siguro asantan amaadaan iti anak, Marshall. Awan maaramidan ta, no kastaman bilang. Tinapateg, ket agin inayat ta, kan naragsak ta nga agasawa. Agyaman naklakay. Gaputa maawatam ti sitwasyon ta. Ay ayaten ka unay, Olive. Ket no man saan ta amadaan iti anak, aklunen ta day ta asi pupuso. Wan lakay. Ngamsapay ko ma, tamaparaburan tamatlaang iti anak. Uray may salaang. Ala bakit? Mapana ko niti trabaho. Ken agan anat ka matiti trabaho, ha? Edgar, sabali tirik na kita. Nasakit ti sikat ko. Gapo siguro iti sikog mo. Pangaasim ta di ka kumapumampanaw. Kasapulan ka ita. Talaga ang sabali tirik na. Ado ti aramiden mi ita. Ado ti imbilin ni Pangulo. Ngam, Edgar, ang mga nagpasnaya ko. Iso di ka kumapumampanaw. Anday ko, talaga nagsakitan ti tiyan ko.
Ni Manang Mirna pailaan ti makamukan ka. Rumwar kanin kada Pangulo. Nagrigat gayang tagpas ngay. Buwis buhay ako na. Lalaki ti anak mo. Nagdaar nga ubing. Ne, apay nagsangit ka, Shalani. Makapadakas kan ka dahita. Anya ni Edgar. Talaga pinanawan naklata kat linapnakmat. Imbagakan ko na nga mga nagpasngaya ko. Di naklatayin kan kano. Amo matag, Shalani. Sa balik tilubong tayo dito'y. Iso adi ka unang mangnamnama ka ni Edgar. Kasanon ti biyagmino kastoy ka na yun, manang. Panunutan na kumamat amaysan nga ama. At pagbalansyan na kumamat ni oras na. Di ka madanagan. Adaak lang dito'y. Di ka baybayan. Lalaki ti putot ko, Pangulo. Natar nga ubing. Juan Edgar. Ngam amumatan. Ado ti trabaho tayo. Ado tinaskan nga asikaswan tayo. Kat na daubing amangan isulatan ti pangipayan ni Shalani ti atansyon na. Pangulo. Ulitek tinibagak idikan ka, Edgar. Agpili ka. Ti grupo, uwan mo ti putot mo. Nakapagdesisyon akon, Pangulo. Kat ti grupo tayo ti piliak. Nakasagana akon amang isakripisyo iti putot ko. Agrubwat kan Shalani. Rumwat tayo, kat itugot tayo ti maladaga. Anya, Agtungpal ka iti biling ko, Shalani. No di mo kayat ti madaksan. ngam nakapsutak pa lang ang Edgar. Amumot akaan anak ko. Ngam apay aparwaran na kami. Kandakas amaanginan ti ubing. Saan abale, taglugan tayo iti kabalyo. Diyak kabailan. Nakapsutak pa lang ang... Basta. Noon niya ti bilin ni Pangulo. Iso ti masurot. Napintas na ito yung establishmento. Sigurado nga adun to ti tao nga umay dito. Uwan, Pangulo. Siguradong ano ti customer iti daytoy. Apagiso, pumarbangonan. Amangan no madamdamalang. Adan umaya tao dito. Sige, agtignay kayo, Edgar. Saan kayo amawatan, Edgar? Pangulo, anya ti aramidin tayo dito eh. Shalani, pakawanan na kami. Ngamnaskan nga ibatim ti anak mo dito. Anya? Na iti alugar tinapilik apang ibat dyan. Ta sigurado ang anda makakita kat alaan dati ubing. Naskan nga ibatim ti anak mo. Tanno daawir mo. Di mo maaramid ti responsibilidad mo iti grupo. Saan? Saan ang mabalin nga ibatik dito ti anak ko? Nasa isaya at lang nagbati kami adwan dito eh. Kat pumanaw akon iti grupo. Saan ang mabalin? Ala, iyag mo ti ubing kat ibati tayo nito eh. Saan? Putoy. Saan ang mabalin? Umay ka, Shalani. Ang mga nuad na makakita kada tayo dito eh. Saan, Edgar? Ibatanag! Subliyak ti anak ko! Ayop kayo! Ayop kayo, amin! Agkalma ka kuma. Ayop ka, Edgar! Awanan puso ka nga, ma! Sapay kumatagit karo kayong to'y gempirno! Agtal na ka, Shalani. Di mo ngamin maawatan. Talaga, dak maawatan ti kinadakot yu amin! Impagarup ko na nasayad kayo at tao! Ngam saan matgayam! Satanas kayo amin! Pusto ka.
ako nakmat, Shalani. Ilulunod ko, Edgar! Di na kanto pagtalnaon ti konsensyam! Balsan ka, Edgar! Balsan ka! Ay, Shalani. Shalani, huston. Agkalma ka na. Umay ka na. Tapno makainana ka. Nasaysayangat ko malangan no pinatay na. Ngimtinsi na da kanyang tiyanak ko. Makipagriknaakan ka. Ading ko. Di mawatan na kiti kakaduamanan. Siya tinagregregat sipod-sikog ko tiyanak ko. Sayta, imbati na lang iti igit ti kalsada. Dakas na! Dumtang to ti alam na ikaro dati inaramid na. Ikararag talaangan. Asapay lako. Tada makaala iti anak mo. Kat padakkalendaan na imbag. Kat dumtang to ti alam. Nga agkita kayong tumitlaan iti anak mo. Awan umasping iti kinadakas ni Edgar nga ama. No amok lakuma. Sa anak-anak ki asawa kan kuana. Shalani. Dumtang to ti aldaw. Balsak ni Edgar. May-mayang ka, Edgar. Amok ti pampanunutan. Manang Mirna, Apay ngamin abasta nagdesisyon kalatan. Nagpanunot ka kumapay anaimbag. Sakbay nga insayang katyo ti plano yo. kinapuno na manang. Makonsensya ak. Kan masyanak unay kan ni Shalani. Kasla mapukpukawan tilimbong ti panunot na. Saan ngamin akas karina ti inaramid yo? No imbagam kumakanyak, tinulungan kayo. Nasaysaya at kumalaangan no inlibas mo ti aginam. Manang, Ngam awanan. Naladawan ti amin. Saan tayo nga amo? No kasanon ti anak yo. Dakkala pagyamanan tayo. No adda na nga lakan kwa na. Kasanong ngayon awan? Konsensyam dayta. Ititong palbiag mo, Edgar. Marshal, panagkunakat na ito yung kisumbat ti tarigagay ta maadaan iti anak. Ngem burburo tiyapay laang kanyak. No asino ti akin anak iti dayta. Ken no apay nga imbati da iti building a pagpapaayam. Ado ti posible arason iti dayta, Marshal. Amang ano saan da kabaulan at patun dayto nga ubing. Isu nga imbati da. Wano, amang ano pinanawan ti akin anak. Wano, anak ti agbala. Anya? Taripatuan ta dayto nga ubing, Marshal. Kat isu ti ibilang ta apudpudno nga anak ta. When Olive, ipaay taken kwa na ti bara ti pamatag tinaganak. Ana ipaidam ken kwa na. Shalani, Di nakasarsarita, Edgar. pangaasim ko Shalani. Agsarita ta kumay tinalapat. Tumukno sa dilang tigurakkan ka. Diyak amuno anya ti pangyarigakan ka. No maipapan iti napasamak. Nagtungpalak lang iti bilin. Apay, awan ka di ti bukod mo apanunot. No imbagadang aramidam latan, nga uray adda masakitan. Biyag ti putot mo tinakataya, Edgar. Ngam inaramid mo lata para iti grupo. Ayop ka. Shalani, Imbilang kamatan anatay. Awan ti naamamok nga Edgar. Ken awan ti inayat ko nga Edgar. Pagbababawi at iti isusurot ko ken ka. Numapalin la kumaamay subli ti amin. sige Shalani. Danggak amin nga ibagam.
Ngamsapay ko ma. Tadumtang to ti aldaw ang maawatang mat. Ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Diyos ko, idala ako mamangakan ka. Gaputan na kalipat. Kapoy tiragsak dito'y lubong. Ngam pagawanan na kumahidi na ramid ko. Sapay ko mata nakalasat ti anak ko. Dawata ka sapay ko ma. Taada mangipatagkan ko na. Kasta matadawata. Asapay ko mata makarwar kami ti daytoy a lugar. Katag subli kami itilawan. Shalani, Ada kagayam dita, manang. Wen, kat nakitak ti panagsangsangit mo. Mawatan ka. Kan mariknak ti dagan sunod. Kasla mapukaw ko ti limbang ti panunot ko. Kaya't konti pumanaw dito eh. Gaputan umakit-kitak da Edgar kandag iti kakadwa. Ad-adda marubruban ti sakit tinakam ko kan na. Hala, dumngag ka na imbag Shalani. Adda na panunot ko awakas. Tapno makalibas ta ditoy. Ay na, makapayat ka talaga, anak ko. Nene, si ka lang ba't makayayam kini baby? Anya? Ipasublat mo mat kanyak ah. Katuan duwata makiayayam kan kwa na. Nene, nagkatawa kit din. Talaga naragsak ka. Kasla maawatan na ti ibagbaga ka. Talaga amaray awak kan ka, baby. Narnakanan dagiti kakadwa Shalani. Daytoyan ti guntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramigan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Kat no kasapulan ang makilaban ta. Aramidan ta. Iaplikar mo dagiti inisursurumikan ka. sige, manang. Sige, agawaam Shalani. Sabi mo, tira ba na niyo? Napuutan dati ipapano ta. Agawaam Shalani. Pumanaw kan. Makalibas nga ta, da Shalani kan Mirna. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serya tayo ita alawas ana pauluan. Dinudorsos, apang nagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.